Oyo toigwananete nere chinsa echi, ng'aki bono ataraika ne chinsa nane? Ke, Onchiri! Eh? Onchiri! Ng'aki? Onchiri! Ntebi ng'o omonchari one. Gaki onchiri ebimito ki gaki ogonkorera gaki nechie kabe gaki inche montaeti kenyore eke gaki onchiri! Binto ki? Onchiri gaki! Gaki onchiri! Ntebi. Onchiri! Kora, tiga Onchiri! Wa- Bono Onchiri naki nomanyete? egwacha ense eye. Bono buna naikaransire iga korwa mambia naye nkanyete chinsa nane, Onchiri! igo gwachire kondwania. Onchiri! Inki? Ng'obwate kwanza tiga nchakere iga abwo, ing'obwate. Ntagete rero ndebie ekemanyererio gionsi pi, onchiri nkweng'etera seino. Nabwo naro nkoeboria ore ng'a ombwate. Ntebia nge ekeene. Bono tari bobe, nonya ekenyoro eke nkemanyeti ng'a naye mbwate monto Ogantwara inche gaki onchiri, gaki inche oyomo. Aye naye enkoro yao. Nomanyete gaki amang'ana natebigwe iga iga igoro yao. Gwatebigwa? Ee. Nang'o oyo? Mosubati nase ogokwamboka, nomomaete? Nomanyete kwamboka? Bono eke nakio ekemama naende. Naende Ekemama kwamboka- nkeiyo iga abwo, kemama nkeiyo iga abwo onchiri. Nekemene, nobwate kwamboka, nkwamoete esiringi mia tano akagorera omwana chips, mpaka mokarara nere okamoa fifty. Gaki onchiri gaki. Gaki nachandekire iga gaki. Onchiri, onchiri otang'eng'entere seina. Bo- Tari bobe, inche omanyete rigeki. Onchiri inyora nochiete seito. Nachire ase inwe abaibori bao bamanyire. Omonto korana na kwamboka, naende kwamboka narwarete. Igo nkwamboka ogotebia bono? Ee, kento keria Korake. okamboka nde ngakwamboka ontebia bono. Eh. Onchire tari ekemene mwana na kwamboka okamoa chibese, otanye kong'a nonye eshiringi. Mpaka yabidi mong'aine nkwang'ete chire bosa tu. Omokora gaki nainche ng'erusa ri'erieta. Onchiri, rusia ebikoto biane kwanza Korake. nagokorerete rusia. Monto nchera teri orabeke ebinto biane iga iga, naende gokabwate baba okwamboka baka bakoira okimu. Rusia ebinto biane. Ntebie bono, naende gento keyio okombisa nonye ekemo. Aroro onsi pi sababu nimbwate kera ekobi. Iga rende ngotebi, Ntebi. omanyete ningwanchete. Mancha nao nainche aerire iga iga, tigera abwo, chaka ng'aki mwomerete na kwamboka, ng'aki mwanchete mokarara na kwamboka. Inche nakwamboka nche, inche onchiri oyomo inche nakwamboka nche. Ochiri, ochi- ochiri mbarenge tobwate ekenyoro eke. Bono rigereria, Eh, tegerera. Omanyete Ndei. ekero ogocha na obororo igo, ntokoigwa. Naende buna ore omuya iga, Ndei yango. ntokanye, kanya nkwerese. Baba, obo nobosoku. Bosoku ki? Bosoku ki ekero obwate baka okimu? Kwarachire kwansa nyagitari karwa ng'o nsuke inche korwa ang'e nase ore kwansa tong'e okimu. Okimu. Ee, tobwati kwamboka takoa. Irorera anga. Mpaka mochete mokarora chinyomba chiria chiabo kebenchera chire obweri korwa moino. Osobokete timbwati story. Yaani kwamboka oyo, bono igo igo kwamboka nere ogokweresa aye onsi. Gese nere onyorire enchera iga aria osoire kong'eresa kera ekemo, ontebi oko aye mwararire komo naende ogoitire pi, naende oborwaire bwaye bokoira. Omwaka oyomo bw'amakorore kare gaki ochire gaki, gaki ochire ngigwangorera naiga gaki. Tiga bono ngotebi, tiga bono ngotebi. Eh? Igwa rende, ntegerere, Ntebi. igwa. Omanyete aye, ntegerere, tiga korera, omanyete ekero okorera nkorora bobe sana. Nororoche inche gokwamboka. Ndori kende. Yaya mwangene ekero gitokonde ng'a mori yaya pi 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 yaani bagakonyegereria akonyegereria korwa mega ng'arore ebinto mbwatera biagera ochire akang'ancha Gwakore. gaki ochire ekio ogokorera iga gaki Gwakore. naende inche nabweka nanchete gaki Chike bono. Na gose ngokweresana. Gwachire ango teiyo ekeene. Gesantebi naende ogocha koira chingaki chindamo ochiri Oratiga- ogacha kokorwanire bono iga Igwe rende mama. Onchiri, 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 ase ki mwanche korara na kwamboka? Inche Eh? tiarara nere. Kwamboka mwarara komo, agakwaba kokimu. Onchiri tengo ng'ende, onde ng'ende ng'ende ng'endere seino gaki kinachandikire. Ntebango. Naende otebe ekeene sababu kere egento buna ntebi nabo kere igo. Nabo kere igo. Bono korwa Gento mambia keria nakogania okobachani. tocha kong'ita. Nchiri ngoteba nkanyare iga kwanza buna rero nkwomera na twarenge. Riria kwankwanda gaki echiro tonyote riria. Tindageti mang'ana ao pi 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 naende ekero tokoreine komo. Bono nkwerese. Ing'erese. Baba, hmm? Naende tombisa. Tindi gokobisa. Onchiri. Tegerera rende, tegerera. Omanyete ngochaka yo nobuya bwane. Inche Eh. kwansa ningwanchete. Eh. Arore, naende kwamboka oyo amang'ana mokwana mwakwana nere, Eh. gaki inche timanyeti. Gento nkeiyo gaki pi onchiri gaki okombisa. Totegerera buya. Eh. Naende onyore buya pi, nonyorete naende ndike eyonde etamari bono kwamburukani mpaka nang'e Tinakoburukani magoma. Riria magoma riri ee bono. Tinginyoreti. Gesa nagwachete ogankonya. Nache komotebia gaki onchiri pi nangachete na Ng'onyaretete mpaka agaikera omokanda koburukana. Inche tingomanya. Tari kwamboka ochete akaeresa. Akaeresa ng'aki? Rigia atebete na gose nokabwate embarambamba. Eh. Inche ng'aki embarambamba tete nitwatigete na embarambamba. Eh. Naende agacha agateba. Bono ng'ai nainche rende yaruera rero? Aye antebi iga, Korwa rituko rire ororo riria buna rituko ri'esegi eria yaroche yerete, emwachete mokarua ororo, inche tochi naraende seito ngachia korabwena buna riria bang'itete. Bono korwa nari nyigwete buna konya nomomenyete kome enyomba eyemo, ontebie ng'a kwamoa mpaka oka nakomoakanera mpaka abana eschool fees. Wa. Onchire gaki natanye kong'a nonye eshiringi. Tegerera bono ngotebi inche nanya gokora binto ebi ogoteba. Naende omonto oyo ng'anchete buna aye iga. Nkoroche nonya riria ngocha esore ngoteba gaki aye ngokoregana nore nasuba. Gese kware kong'aina. Ngokong'aina ase ki gaki? Lakini nakemene buna moraete na kwamboka. Inche yaya. Nekeene. Ochire tiga gokana. Nagokaniri Ochire gokwana nyagetari bono enga tichigopimwa. Togende. Naende Ochire okonyora tinsari tindari. chibesa chiane. Omanye ase angopima ndire gose mwararete koma kwanza. Inche agokopima. Oborwaire gose bokororekana after omo kwenda omwaka oyomo bwerire. Gaki gaki monchari one monchari one monchari Tiga kondoka one. igo inche inche tiga kondoka igo inche korwa tindi ogo pi naende ochie naye tokoraine komo pi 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 kabisa ng'e ensa yane nakokorete rituko riria ria ebirthday ong'iraneri, ehudi yane ekari mino ong'iraneri, chiangosoki chiria nakokorete chindabu gwakabekire na slippers ong'iraneri, egobi yane ong'irane yaani ebinto biane bire mino bionsi pi, mpaka chisuguri chiane narente ororo riria na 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 nabeire ready tomenye ong'iraneri ebinto biane, noigwete? Noigwete inche inche gento nge Kwamboka, kwamboka, kwamboka. Yaya, yaya. Monchari one Kwamboka takong'aina. Kwamboka takong'aina aro. Ki nento kero kimanyete. Naki ore nekeene na Ah, tagokong'aina. enchera ng'eresa nonya enchera ng'eresa. Mm. Kong'aina korwa kongware nko pi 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 onchiri tiga ngokani. Mpaka ebikoroto. Ebinto eh. Gento Pi mpaka otarabachwa. eswenta yane Korega, twende kwanza ong'e korega imoka. bono Imoka. ngotebi, tiki- Gento baba gento igo. okogamba koma. Onchiri. Ninkoigwete baba kwanza. Imoka, imoka ochia twende mi, imoka ochia twende ochie kong'a ebinto biane bikare mino, imoka. Rende nkwenda tore, nkwenda tore. Inki bono orante ibo nanki oche orante onye gokora abakani abang'ina babo kwamboka basogete. Nomanyete ng'a kwamboka atigete omosacha oye bwoye gaaria oria orubaka chinda. Ochire geke ekenyoro okore korire ebinto ororo oochokanirie otimbire amache kera ase kera ase kera ase. Bono ochire gontimbera nache gocha asore. Mpaka yaani mokorara na kwamboka. Ngokoboria inde. Onchiri. Ngokoboria inde. Nkobori. Bono gaki. Bobe ki bono? Igo ah, igo nobuya ekero mwararete nere. Ah, inche tindarara nere. Ah, igo nobuya, obuya, ogogete. Taibo? Bono Aye tari gakwa ase bobe. ogokuga ochie Bokoboria erimo gochia inde. atwane emino, ong'e ebinto biane bire oro, Aye. naende inche otebie abaibori bao pi ng'a twakorana, naende tingokogoria nabio ochi gochi konya gotaratarera iga aria bagokwamboka barire okimba onya gochia gokorora eh, inkobegete buya, inkobegete buya, inkobegete buya twerochi, taibo? Korara tiga, korara tiga nkwerese. Gaki gento nkeiyo orang'ere ase amaene pi tiga ngotebi nkeiyo pi amaene nkeiyo Wa. nkeiyo Chieke Ki bono wa. orang'ere egento kwamboka ng'a kwamboka ang'e omogano korwa igoro bwechogete mpaka inse okora inche bono gento nkeiyo gaki toraeresane koma kwanza ritang'ani ria amang'ana obochingo otige obochingo Tokorantegerera, naende nonya ore omoiseke tokorantegerera. obana tomokorera Tokora- kende ogotegerera Igure rusia eyanga yane rusia eyanga yane nakoborete Ere nere ogochia konya gokorera akari ba baboyonde banya gokora. Rusi bwango, rusi. Rusi eyanga yane, rusi kera rusi kwanza ebinto ebi oche konya kwerora aba abakungu banya gokorera iga aria barwarete ukimwi. Rusi eyanga yane chiri. Baba yane naye ngotebi igu ngotebi. Tokonyebereri pi, tingokoigwa, tingokoigwa. Iyio nagwanchete okachia konya kwerora korwa rero, nonya ore omoiseke obande, tomokorera binto ebi ogonkorera omoisia oyo. Tatigerire obosani naye, tangire ebinto biane. Kwamboka, Eh bono rirorio baba rero kwatemire. Yaani aye otagete koburukania ekenyoro ekegima pi? Kwamboka, kwamboka eh kwamboka, rero nkorusiwa mpaka chianga, monchari one. Ki gose gwanchera kong'ainerwa na omosubati okorokwa buna nere kwamboka? Yaani omosubati oyo oamoire koburukania kera egento, nkabuga nanyorire omwana oroche namominire buya, namoroseirie amo gaki. Akambori karia nkarenda igoro yaye, namo aye gaki gaki orobabu oro nario ang'ake bono uwi. Abana baminto, ngorokwa kebenchegere eke ee, omwana omong'aini ase ekenyoro igo nkobatebia ng'a ng'aki, gaki mbuya mono ase ogosubscribe mwasubscribiri abanto baminto mpaka twaikire ase twaikire, ase ogosa esupport mogotoa mbuya mono sana ase Gusii Nation TV. Egento narenge kogotebia aye ore tara subscribe gaki mwana ominto, gaki aye omuya gaki, gaki subscribe. Subscribe gaki tiagonkorera igo, kwa subscribe? Eh? Kwa subscribe? Oo, tiga nkonore gose kwa subscribe? Eh? Ah! Kwa subscribe bori tiga ngondore. Gaki mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono ase ogosubscribe, thank you na asante ochikare buna oteba.